omurubiri okubwatia niguo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Tambe omwancho mulire nabere ngo gotebyanga obolemi no bonda boigo obolemi nesiro asokinia uchumi yorogongo rausi amane nsengima asiri tugolera nagarete goika ime ya kionyo asina bere ngo tara abalemi go sina bere ngo kwanda igore yekawa asinga kientambe bono igoikera chiki bere chetire tobe to kwanda igore yekawa na kona asiri tugolera ngo nagarete goika ime ya society yenseme gatunya ko tukoba tukuchikumanya na ria akorekana ase society na kie ekawe go pimwa ngiye akorekana oro na boigo na kie kawe go sibigwa ayo nyare maiga ase society gayo ya kionyo tujya ko bato kumanyanga na ria ganeiri na bo ntusikomera next part yetu kya botambe olyo na gobaga otebye igoro yekawa igoro meyo morobole bo bali mino bonda mbwati ende tusange na ukwana mange ase metano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bona utomera SMS wetera sena mbeyera ase screen ya ogabo ende nyako bato kusanga na ukwana amange na bo ase website yetu na bo tubwati buna www.ndizitv.net munango batebi obole mibwensi ya Kenya nigo bakoleto wetere binte binge nekawa nero nambe ya mokegerekere kongo kumanyanga ese ekendo kerigo se nigo bagotebanga ase ebinto biri bikogorwa gose bigotumeka gose bikogorwa mono imeye nsengima ekawa nero eregento gia kabere ekere gold ere nambe yamo igoso muri mitima tikero sarase mwa ogabunki ogandete kwemanya yegenda to sange omanya otobwati ase ejane gose ase sabari yega yokumanya igoro ekawa omanya ngana ria ganeiri nabo igo omanya nga ekawa nekemerikera kwa 8 milioni kera kwa gache nyomba yego someria bana nabo igo ogendra igo mbwati to semari to sange na ukwana amange omwancho muliro nagotebya ngango korekande ase society ne society ndo chikumanya buya na kikoro kore ni go maitenga ekoro kionyo nabo igo ni chikobora kingana ria regandete bana nabatebya igandi go aria ase bagucha bakubeka kere kawe yakire gaiga ngo sibigwere ngo soti gwere bekwesemo bamanyanga ekawe ngiane ria unari muchakano to chagete no mumanyito na tabetinga ekawe gosale stumera turu mulemi karare arenge no mulemi omulemi ngwaro chibuna erete igoro yekawa kone rero naba umeire gaiga nindo chabaga kambara omungina narati gatura manyanga mbarabyaba tatara umera expert yeto tebinga nara ria agenda tena kibono byamure gamba kunyo goboko iga ondelimo iga to manyanga na ria agenda tega iga inumbara bibono gaiga abana bale mikuru gaiga asensemo ya kionyo nigo bali ninu bali moko ne kyange kawe go chaga nengia igo ni guna bakumanyiri na ubakwene kinge kawe go chaga iga nigere nambe yamo ekawe ngia kigima kore ndenta to ende baka as expert yeto atotebinga na ria gendrete igo buna tugutiga baga kabaga iga nkwiri na turi asibare batotebinga ekere kawe ya chirembe ngi bago chibakora ndito mbati kumera no mintoga chumuri na gotebinga ngo wikinde as expert uri botambe to gutwatwara uri gotumanye igoro yekawa nero yiga amagene to botambe tutetura mukwani nabo gatebye ereningo nande sentunde yende atebye ereningo tutaragenda no muroburi yiga nakibona bya muno Mildred ere kwaro ngatigora toreta kionyo maigali sabu metora manyanga na ria gendete imeyebu bunge yabo base nani gokumanyuga iga no mugavana kuru bunge yabo base no mugavana we county ya Kisii akuru tigatora manyanga na ria gokora bateyete na eningo na gaiga ngaitwacha bya muno yo minto Mildred naende karibu asense mende ya kabere asogori migwito gwekawa asa marieta rongoro ku Amos Momanyi Kambun igontenerete amangana yogo somia baremi igoro yekawa gosamangana field extension services nongo koreke barua busongali naenda bokorri bwane inde field extension manager
asomuchio Gusii Coffee Farmers Cooperative Union na ige torase society ekoruku Kionyo FCS ne branch gose 02 ya main gose mother ekoruku Nyambunde FCS na Nyambunde ne yemase chi society chira affiliated to Gusii Coffee Farmers Cooperative Union yani enjerende mbali bago toretere kawa ali asomuchio Itobosongo Gusii Union Go igano tutebenga ali asego ekora ichira yamya gocho mu Kibosongo kera barimi baya torire no egocha yamanya kurwa elinda karo ya korewe process ntanga ni itogo chikosoma yamanya koretu asomu Kibosongo asoko ntego nga milling bono buna koigure buna totebiri igigano gali sabari mbakora yereta ekero bayeretire asensemega yamanya gochiko yaende process iri kaniri nibirango mbiro maite bakubwati tari bose ngorete ngochore onyege gogochora kurunse eibone itekane iri nacho gotebinga in process kichiri chikubwati kubono kuruka ngaito kwanda guchi mbia mono ekawe gochaga iga asogo chaka ne kawe ntobu tonya kwanda guchanya kwa ne kawe ye ntobu ya bono ne parchment ena otogo chikokorera ne ringa bone torase off season yani bono igabare mimbari gotora ekiagera ekawa ya toriru ekaro ya toriru kuru mugondo ekare kawe mbese etokonyeroke cherry cherry ena re kawe gotoru ekera bono ya tobire ekawerie mbariri burure erina ere gotoru na inde asobore mibwe kawa egentane na to observe ne gento gekoro kunge grade kose quality ne quality ye kawe gochakera mugondo quality liga society gochakera quality ye kawa ekaro ye ikire gaiga ekawo konyora nga ya tobire kurwa somote na kero ya tobire elia ntobuna ro yoka to advocate abalimi baito batore na kero batorire kawe ya ntoru ntobu terikorara ekoba delivered the very day yakora ya torwa igoto kora to gotora ka ngambu kuchima kora alingo chole de mambi na chole de mambi abono ya chakri ndunga fermentation na etakire fermentation ye chakira igo bono tutebenga ekawa abantu bachire abalimi nabange tobwate abalimi bachire batore chikawa chiabo baretira kigima kira kigima oli okonye ekokorungwa tabetinga nkusaburwere ntangani kuna liwate byate somorimi watenge kaweli kare yarure gaigango enderase ego chikosaburwa ekere kaweli go saburu erara rende gose yabe nyinge erare gona igo ready ya site okay na kiki togo chikosoma neri natakanda barete brief wake elina tora on the same page ekawe kare yarure mugondo ya toru on the very day ekawe yogo chakere ntobu process ye kawa tobwate chi process ibere tobwate dry process kose okomie kawa embuni ogotore ntomu onyiane kere isikori yago kuno muremi eome omanya konyereta society epimu chikiro chiago chibe recorded erwe union for milling and tobwate ensemende ya kabere ekawa ngokorerwe ndonga wet processing gose ogotumia mache koyesia bono nere ya toreta gaiga ase eyemo ye society cheito ekoro Kunyambunde elinde tochikomanyanga nkige gokoreka karo yarure mugondo kere mbese ego ikaga iga nebwate bitengo othi stage yanga saba egweta na ena chichi nteto chigochaka tomanyanga eyemo yabonererie stage entangane kare kawa ya ikira ego korwe ndo korunga sorting ndubwate getanda keri moroche kera aringo kerra tore ekawa no ekumurugoro elinde oyo abatenerete gaba korie gas ba kawe kaweyo bali gosembi yakorete mbiyere onya kerembe eliembe korusi gukwira na nero eliengia nere gokora kinere ko process dige gokora okorwe mbe ko sorting ndobwate ndokoro kunga weighing and recording pakepimu elindo muremi amanya ne chikiro ire ngakora anyora ekaro ya pimirwo mo recorder nware ya pimwa na ndoli kanse abande ba advanced mbabwate chi system agoso ye computer imelio lakini ase bali batabwati the record manyu elinda yakoru weighing and recording gegokora nebwate gendo gegoro kunga eopa nengore nene esmentiri ase kagwerie gokora ekumuru mekara ya umuru eopa yeime tali yakobero itukurigima kobe kugego ikeke gwango gete omu engine operator rutinga yaisanire go segu na bagokora na bako yesenga buna ririkare karo twagerire bitumetinga emukora achiera yamanya gokiwo erinde tu west ya mafuta wona kare ya umwiru eopa ime omu engine operator na rogo deciding abona yaikireke gwanga gokora
yaikire kiwango agochaka kuyesia neka wiye karo ya segigu tari korara ego segu the very day karo ya koriki ya ikiroro buna ya segigu nebwate chitangiali machine nera ali korokwe pulping machine na bera be 3 disc ya 2 disc ko 4 disc na yato goikoro nto chiko soma to manyanga nki machine yego kore kera na reko niaro eka wiye karo ya niaro iru ego swatch tangi nchira ali ngo chitori go chirora chikoro ku fermentation tank neka we na ko bara fermentation tank for about 24 hours bono nya ya segurero ma mbingo sibigwere baute ngando chito chikurusie kawa elinde rusi guroche chi channel inchiroro lego sibigu na inde chake okoraki chake ku grade so chi process na chi around 7 chi go take place at the wet mill level go sa society ekina kige ko korekaga ukune process yentangani ke koera ekaweria ma koretu union go sa mill elinde ya chiko segu na inde buya ebe green coffee igo tutebe bune gusibigwaria erusigwa maganda ligoro kwenda igo nande ngochie nande chiko sego nande lindi nande ngochie chiko sego tuma konyore ndo ikorunga green coffee igo eni after ya rule fermentation abune karo ya kore rukurocha fermentation ya kore ru drying ya manyira ko temporary storage ya manyira koretu ikera bakeume eme ikere moisture content chiko somanga ne moisture content irengeta kire ko timati go se producer yana bagutoira pakaria machine chirichire tuma yakonyara ko batokora na kichigo kori gasi endo nyako bagotwerera tuchiroche na lyo muri takora no turi ase society ya Kionyo igaso mwanchuriria aitokane tusanga ase ritukuria lero niko tokane tukwanira igoro ya gose igoro yekawa wono twarure gali mugunda so murimi ntwaroche kurwe nasari tugacha so murimi nasenga kia bono twachire aiga ase ekwanekeru ali ase gosiegu yanekeru aina tokane tukusanga kurwa ase semeiga nabo igontoruche expert gito yo mto mumanyi unaende tweranga ekofie gose kawe yiga bitambo kiro kiebwana ebwanete kogenda bana nabo tebikuru muchaka nonga ekawa eba gotebanga ase nye bintombire bikogoreka gose bikwaneka mono ensengima ekawa negere na baibere yokoroje ngaigo ikoni bwati chibesa nakiye kogere kwa chi process ichonsi enda kwa neke buna yo murimi ngo chikonyorore ebesa yao erengia endito nayo lito simegetie kawa isaranso iko somigo yekawa na liya kogera na liyo kumanya lyo monta nyogota kwa mutaini manyete nakiye kogera simegete kurwa segaiga ndaito somi yonde oyonda somi yonde ende gusiye ito emokere igoro gwetera ase oburimi nakiye kogera botambe ngo batayinga oburimi no bonda uyokoreto botambe na chimiro do mumanyi litkola chimene botambe ense mone nusu wekachinsa iberene nusu chamagoro tukote mitandao yetu ya website www.ndizitv.net na bado tubasakweba kutubwatia Facebook kuna Ndizi TV News Digital na bado go asensa ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS witera senambe yo era screen ya ugagu tetara ndaso mutumuko ngwena tore nesema india kabiri Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asobwango mono abwonda isi vekenambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV obwansu bwomogusi sensemo ya kabiri yo muruburi vubori minobonda ekatondete gusangana ukwana mange igoro yekawa kurori muchakana nubuna twabire tokora egipinde kigabose tokora omuruburi yo buborimi tobire tokwanda mange na twabire tokwemanya mange igoro yo borimi bwekawa anene muno imeyoro gongorwa gusi nabo tukurwa batangani muna twachagete ntumeranete gono mo expert gito gose omumanyi kurwa ase ensemo ya kofi galia somo chibusongo akabaga gotwerera na kiekawa ekoro isirigwa galia senasari na sensemo ya kabire tokomera no moremi
nabo igone no mumanyito baganya bo tabina kikawa ekurendu mugondo na senseme yigana ende boigo ya gatatu ndarete gusangana kumanyanga ekawa egare ya rwe mugondo nkio korekana oro igoto bwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo tumira SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ogabo tobasa kweba gotobwati agose gotobwati ase website yetu na www.ndizitv.net unabotamye ngo batabi obole migwese ya Kenya nigabokoretwa 92 abaremi anamano intu abaremi tore imeyorogongo rwausi nekawa nereragere obo mutenengu kubwa kemerikendi yonse igono to expert yito gaiga asenseme ya kabere atutarie atoire asenseme yende atebingi to gukonyora ororo kora tebyangu biya mono mtomilder karibu astu soira bono negente getangani kerige kubwati ekereka wa yaikire society and ons usie karu kurigereri society bichi nyinge ekirange na roche esababu chiko berange na roche okoba amache na aragotumika gokoreki gusichika wechi kereka wa yaikire gaiga igaiga kawa bane kerete ye kuru kwe pitri na ye banyane keto ka babwate shortage ye bitanda production to anyore round ye nyinge so challenge nero igitande koroche kurwa bakari eba ikoroke sorting bed ekare kawo murimi aretire kurugeita no akonye umuraga iga mu factory manya ja onye kagwa onye ligereri yamanya goswa room to gochi goswa gochi maiga ekorokunga weighing room no ekawe gupimeru ne kawe ekorigereri guganka waki muna twatie kagoteba ne kawa ya tobire buya ya rure mugondo nere kuriunga nebwate bitemba burukanetie embuni ya rusi go bochafu wa rusi na matarusigu ekawe yamanya gokaraki yamanya gocha ase omo recorder osoyo konyerika chikiro chiri muremi akoreki apimi igeye buna korokana ne saboire already ne saboire ekawa nere rusiri ne grade ne yema ase grade birito nyora ekere kawa ya sirungo chatororo ekira de ngo tantani mbia muno igobona stoko ndase asanda kabere nkito chikokera na kero asa kabera stoko genda egento kego koreka iga ekorokunga wing ose ogopima ntonyore recorder osano obisi recorder recorder no uri ogopima chikiro muremi akoreki apimire tutarika senseme yo ninko irani maikake nindo chekiga mo kubekirete chineti chirega iga anda kingotaru tumekere binyori ni bibya botambe bitumanyete ase kawa osaso kwanekera we kawa etunarete gutumia chinailex ikitari gutumia rachi binyorini go avoid ndogunga contamination chi net yechiga na chichiri bado to gutumia buna shade net lakini ngotumeka chire baada so bwanekeri we chikawa na ichigo kolibuya na ende chiri ko bwata bochafu kichire ndire boronge na ende chire durable chiri go saleka bwangu igomano tubuna togandete iga producer ituni mete no ramanantu ningo togandete kwenda asenseme yenda sto chikora chi machine echu muna tadinya ekawa ngopimwere chikiro ende twana kumanyanga ekawa kwale ataru nereriye yena kigo sena kingana onye ko bazikira 50 omuntu ma chikiro cha 50 taso kwana ka tabanga nche ye bandia nani ga no gumira igobona kengi itomera na ki machine ki yene weighing machine gosera tiri chira tiri tobwate aina mbalimbali chigotumeka so gupima gwechikawa une yega ne yeme yabo igupima na ende chira tiri chigupime kawa ebintu mbere chitakiri chikirani kuna bono chitakiri chikorwendo nga calibration nchipimira nabantu bagwitande mesha korokinga era tiri yumbu yere aso gutumeka tebwati moncherende osete bwati mochandera agaro murimi asire chikiro chiayo boneka reka murimi aretire kawa yaye no akonye bekerera igoro gaiga kora bekerange yo metas na botogotumia buneye iga tonye bekerera iga bono buneye igebwata chikiro 29 no murimi na rekara bekerire chiaya iga na bekarani akurigereri iga unabone karani ito na royo lega iga edinde opimo kora o record ya segetabu megetabu kia yabwata gyo ko record na kieke ekara record ri chikiro cho murimi omanya komwa list na ri gotaborkorwa kuneri iga bono omurimi ya list ri ayo anda na riryo chikiro chia chinde chia tigare getabu in case kara atware complain o channel list ba counter check chikiro igo igasio mukara nere tigatura manyango mukarani to tima tikosengo igwaro muno yito tutete ko manyanga omukarani to ninga na kyakoro kuna lata yingi aguchiokora na kibo igongo igole kebusi kabisa na kyokoro ngoro kwenda kuyo kora tebyango anda ken challenges kichiri ogwetera ekera balimi bagocha bacha gupima guseme chandeli ogwetera gatiye ya balimi ekera kubapimira chikiro cyabo aiga society yetu yajonyaga tubati mutandone
biashara bile birote kono ngambo ne kire yo muri bingi ko bika jikire bara bwe pime bie diga si anno kole ko tuwe ngabo no mo yo mitawa te ndu ndani kire muri bile mutanga ni korana no sina tisa kinare ko tese ke na ngwali spenda anda ke for example so moyo muri mechire ngwa mata kalistika yo chiro tugutire na kyogo cha kwa mo evidence y'ikiro cyaye ko ni bwate record maigane asingobeka igono bwate record asoka chite mito bya ubuya umuntu gonye no muri namba 9 ocha ero iguchi kwende cyaye ni bwate kare na tutali city bwate kadi ya yake asingobeka ko record y'ikiro cyaye bwana na tutali city na ko itwa kore sawa to iwan moge buya sana igo yino mukarani yo kupima mwe tuna kuna cyaye bali mu bwate cyaye una mu bwate bakarani ne kawanere bwate abakarani babo bakora emeremeyo igo bona expert yito to ne ndako to ari kawa ya korre go pimuna recorder a recordiri umuremi akumure kawe ngoreye engoreye iga igekoro kwe opa opa no ekawe onspia gokora ekumuru bona ogusiwe kawa no gogochakiraga iga ekawe ye kumuru nekare ikire kigwango keigatwa omo engine operator wito chikomera korwansa ya mate okie machine yaye ochaka kuniarore kawa bona na bona ari kwanto tare naye twete korwansa ya mate erinde tororenga inkige gokora koro yes abali mimache goichoriga iga nabali mibangana naki bono bunaga iga na beko imoki over 1000 kilos kuna bone season etwa korete onyandire mwache tenga kito andreta gosi chikagunche ichora paka chikaichora bakaga iga asayon spinach kaguchio kakaro production ire buya asayon spia goichora igero siri goimukire chitan yemo goseibere goseisato bono e producer ito taito to basi inde o expert gito gose omumanyito atoire asensemo yenda sto chikonyoranga na ralia agenda toro na bwo tondra kumanya ngono tambenya ndo tukwatebya abali mubaitu oboremi no bonda nekawa no bonda na kiekogera tubwate aba expert chito ngigana ke bora torete ngaba manyi bali basomera tamangana yekawa ende batotebinga naragia aganeiri erinde ligoikerania gosekonyora ama chibesa chiri chingia kurwa ase ekawa tutia turagenda bwa asense moyende tuchikoranga machine yi gosi na kiekoroka na gosana kabori koigo yo environment na boigo bona nse moto gochiko soa ya kabere aetogo soa se oyokoruko mu engine operator kose abange banarete kumuruka omu engine man lakini gasonge kia no mu engine operator kerere gase no go operate machine so no akobera se obisi ya nerega iga ekiagera se ebiasara biekawa etobaganete chinse mombali mbali ase kiro montago kora karibu Mildred. Yes. Na kibon. Mbia mono. Toikirega igana yo gochikwa bera sense mega. Ni ndega yo machine operate. Igona yo go operate machine yega. Muntu mngada go operate. Egwa chito gasomere bintebi gose okwanyorete ko manyete. Bintebi. Igo ekarona kita. Igo onaro kabeiro. Akangegeria. Gine ngam. Karari taya. Akantigera. Igo bona nae gwasomete. Igo ikino kuno gosoma. Mate karu kwegeri go gwasomire. Netali orusirio masaku gwacha. Igo bona kora tebya ngo expert yito njenga rali akora kana tutumira na no engineer ya tutebinga kitara kuchoko. Ekiga gokoreka ekagwe karo ya rure asense mo ya sorting buna twanyora ya kora iruwing and recording ense mende ya gatate goswa ekorukunga coffee pulping kose okoniaruru kwa masabo negento gekoniarre kare machine yokiri chibelt ichi chigonchokanana neji disk ichi chigonchokanana chi disk ichi na chichikoniarure kawa anya moroche igorali e valve nero ya mache apambiri kuroche na aragotumeka okore the whole process ekero tu igoira mache chi disk ichi chigwetanana no ekawe gocokera yani aroiru ne disk ye mo bunonyeroche iga ebwate capacity yogo sietania yemo parawa. So chidiski ya chibuna chire isato they can do 3 tons per hour. Diski ya mo ne bwate chinguru chogo pulp etania ya. Narore kikiale ko gera kwala tabanga te korara. Machine bwate ne chinguru abe okora gata kuchiteka. Chiteka igo nende ya korre. So ekare kawe ya korre korwaiga. Echinde nchire chibwate ntotokoro ka chi pregrader ego depend ka machine yo chigereli chinyinge nchiri
chinkoro abange mbabwati okonyara gutwara chi machine chinyi mbabwate ndegoro pregrader eko grade chi grade h korengana buna chi akorre chi lakini onyetenya arekane ti chibe graded nabo chigo chikoba graded after a fermentation tank so ekarichi akorre korwa echigo so fermentation tank ime elinde chiachaka koraroro ekaro chiararire chingore chime ekawo ya seri rukorwa ekaro ya banyesire korwa abo onye yabange tunechi grade nko improvise pale ebintu mbere bakobeka abo mabatu nari bateneti kirengoro baso ye grade kiaye na ndo nyembanya mbabwati uwezo yo gutwara chi pregrader na beka awo yon speak ya seru yo koraki ko umuruma karo ya kore rukorwa ensema ya koruma atento bwate chi washing channel eka wego chire ko igoro koruchingoro chiri eso amache imemate echake koba gekoba graded korengana buna ere ne density one ka wendito egotigara korwali gocha pakeriere engonda anyeroke gose right so e grade ke gegwechoka korwengiya pakeri omoerio ekina kiro buna gaigaro siriga echine chikawo chiko minyoka channel ye chime okonyari chibwata match chibwata match bono nabo chiko swene na obuya kire kawa yasoa ase kwerende ase grade kiae kire una bono isa korigereri gaiga ekawu egocha yasoa gochia buna gaiga gegocha no kuigore gente ke gyoka kimo kigugoro elinda yakoraki yasoa gochia ase fermentation tank ngotobe process ya kugendera na re yiga nande goikomontabo abantu mbarenga bagu operate machine yego machine operator no yo mokoba ekiagera mbago ichurra nabu kera se machine ende ons ne bwata risks chiae wono mbali ko abantu bange no monto yo mubie ko ba se machine ndadoras ko goche go odotebinga ki andake nkonyoruri mechande ndio si gose emechande ndio makabali bino ba koledre mechando kustari bali ba koledre mechando kera ene operator aibone gasi yaone ye ekawa ngoro mera no le andake matina ba konyora ntu mwanya bantu mistake ngoro na ba konyora monto be kawe emteli ebuni ya burka ne kibati ba gose ta chore tubuya ngochira koledre mechanda se machine yao gose na ke teke no gotema mejanda ro ujire ya tukana bego tukanga kero kenda bali mewajira abange baka negiri ko kora soti kwa nyomo rimwe mwaje ka uchingire kibunia kuja mali kara bimeru kwa nyora kero kenda bali basimike tikawa seki oro cherure kwa nyora kingela jimi oro cherwa ko iradia wagera kwa waseria machine kingela ndibona urateya bali basimike soro chenkira ba advice advice ngenda abatebi ekoro baretire ka ngani riba ase sorting bakora gose ba muntu gokora sorting chikauja kurunka gakoreta gaiga ya umurwaria ya rungibu atikende kire boro kitobete elinde gagupima garia somo recorder kaiji ko murume yatuka nje kakingi kuna kwa bere gogosia ekawe gasamfaya nkiora baisia balimi gosenkiora semye abalimi bali batarachaga gosimeke kawa kera kwa rodo buya buya mate no gosinuro cyo buya buya nkiora batemi ndo nabatemi nderinga ogolimi bwe kawa no buya ekawo anene mono ekaro kibesa kigo cyana na kirengaki bokonya kiretenga mune ogolimi bwe cyane kiro kigo cyakiri mo cyonsi rimo abakorera igento ngo igento nariko bandi bazingeringa bagende mu gondo mono ebigori bune bitarasimekeka isimekeka agwa ekagune no bonda mekawa no bonda mbuye muno sana igono buna nabire ngo batego tambe ko no nyene uri go operate machine ibe sina mroka so mo medu bikebiti uri ko bera se chi machine chi okora mangane yo gosieka ho ko igure buna bire ga otebinga oboremi no bonda ekagara buna bera se machine eri oro bonda bwe kawa nigo bogocha ekero gwasimekire kawa yao kwa yero seire buye bune expert geta bire gotebi kurwali umuchagana tu achagete ataroko yarosegibye ne konyora chibesa cha ubya iko bana tugati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital access ya YouTube Ndizi TV News na bana utamera SMS gwetera sinambe yore screen ya ugabo niko tokana gusanga umurubiri bwo mino bonda kuruguma igase itasende yetu kya Ndizi TV tetana shimuntu mukakigo ngwera natole Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute
kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili gutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Sese moya gatatu yo murubiri bw'obulimi n'obonda ekatandate gusanga iguru y'ekawa ane mono na keka sibigwa ya nyara kobagiye gochikoirwa ali asega ne irikoiru ere ria chikonyara kobagiye gochikonirwa ere gaiga nawe ekawa abasabari bakoreta kuba soro gongoro iga no bakoreta ende ria nyara kobagiye go gekoro go sibigwa ya siegwa ya menya koirwa asega ne irikoirwa igo siegwa taringa mine tinye go siegwa ero tugu igo go rutugwa egento gekoro kunga ekorutugwa amasabo ende ya kobagiye kobata ekawa Ngutu bwati imiyemo kabuli natoka ndako taraga iga ase society ega tokwandra kwe manyinga nararia agenda temaiga koto no mumanyo ito amos mumanyi oyo ndata gotweranga nararia agane iri asekawa tubate se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS gutera se nambe yo era se screen ya ugabo nde tunyakobata gusanga asobwamo nyoro morobule ni gokoretwa na inche milire mumanyi botambeli tkola chuma ine ense monenu sugo ikachinsa ibere nenu sucha magoroba gobona to kagenda iga Tote byanga ito chamosi. Bone tokwenda ase bitanda kere ka watu warusiri korwaria as fermentation tank ekawe koraroro for 24 hours onya yasegurero mambi yarusi guroche ekiagere rusu ento ekoronga muslage ekawe karo yasegigu nkonyore uri bwate bintu bingama miri erine sukari ekoroku esukari eri goike kawe koro fermentation erinde mambi riego sibigu na mache ebe raisi korusia sukari erio ekera te kwanekero kebwate sukari unless onye tokore kawe kuruku ani coffee you most risa itogusia totali gokora lakini asaba limibanda bali bwate private farm chiabo nkoros bali kera mbale asechiro banje te ye kuruku ani coffee ngobone ne kawa ya sibigwe ndo chibaka yomire gese ya ne kawa ya sibigu na nene ekere kawa ya rure roche igokonyorere about 50% most ya content ya era around 50% ekawe ya kero ya belire igo igeta kire ena kuomigu yabe kwe bitanda igoro yachaka kuoma na ndi teri kuoma itukori igima ekawe kuoma ndiri no mugaso chakira kwa bomonge egotubu erinde teata ehask gegwate askiye ngochiere kuoma ekore over drying na ndi tetakeiri ekere most ya content nere kawe takeire tware actually 10.5 so ekona ko reduce ko 50 eche 30 20 15 paka around 10.5 igo turi kunyanikira buna bituma aneke to mugaso muruma tori kunyanikira buna bituma ngonye bege to mugaso igoro korumambi baka marogoba igo bwana ige kawana nyanikira ngaki murakera rende ekawa engaki murakera ngwaka ne kerwere but ne ringa tori ko yetiga ke kwa kuna direct sunlight egento to gokorera boigo ekawa yise ko yakorabo egwate ka gose ko bamboka na ndege ko bamboka ngo affect ire grade ye kawa ekere takeire ekawa ne ndo kere very sensitive na inde ekorendu actually buna liga na liangoko ekera goike attain the right moisture content eyuga nire na kyo konyore kara bali mibachire gopima bakobe kwa se bitanda bana konyanchari gose bana konyonchora erinde eome heavenly ekero ndigere tigaiga nyinge chabo nchiategetia maene buna gwatebire kono ngonyorora kama kamo imategende ngenya ko machange nyora kemo aba goteba nekene nkonyoro akama kamo ngare ko mbali buna bono sikurigerie nyinge yabo ere lakini sikuri buna koruga iga bono na rira kama muina
atambia kama bona bune yena kiga yugo chiaenda ekawa bune ye ntori gotanga kero ya atekire igerembe ngikera gere kawe ateke ali astwanya ore operator se machine ntobwate kawe ekoro ku grade elephant ne kaweli ebwate chimbego ibere chia metamo erenetu ntumieri etali netu buna iri ta elephant rire ne elephant ye anene tiri konyara weta asi disk chiri na borokia ekera ji disk chiri njitakere cha korwa adjustment either ne axo gose ekalamu ye koro ku big asnaro ko soyali kwaranga ya isane kera chi nyeke chi nyinge ekere kawe rage iri buya e machine na be gusariri ekawanya takora iri adjustment buya ekere kawe gocha kigotete na se kawe tarage iri renchara echire ate chi nyeke chinke echinde nabo chigweta chire chi chingi majitani aroiru so ekawe bwate grade na bono nto bwate grade 1 gose P1 une yene P1 nto bwate P2 ina ere ko bwate P1 na ende nto bwate P3 osine chira itinchi korete kwende nchiroro lakini nto liko tukutange kene grade yekebe kire grade ase kawa nkwenda kire chiro yo kire grade ngogenda kire chiro na kire grade ngebwate ko kona ko iguro murimi to bayonya ko banga bono nga gosenda chensi mekonya ko yale ani tekale agiri buye ejete bose machine chetu kutujaya akagicha kwapimire kwa mate nga kiri ntanga ga tocha kitene gweto murimi wa taba gose expert ita wa tabinga sibese chigo cha kabere tali boyo na boyo ko chitire round ntanga ni kwara ekuchirijia kwapimete kore ajire yoni ri kwa meka gwechindesa na boyo kwa iguro buye kawa igotali ngabune cha ngabono ga intesiringi saba chiao mwanya kwandamana ekawa no era kwandamana ngo iyo togenda ngo toira sense mwindi biamona ekare kawa ya korre korwaiga ya 10% ntobwate ndo tokoro ke most chamita most chamita nere go pime kawa ose ya ikiri content ya ose percentage ya 10.5 na ndo nyamba bwati na bagotumia ntokoro ka indigenous methods like ekaro wake kawa na boigwete bune ekobuga ekare ekobuga iga ni ishara nga ekare kawere mbese teri kobuga iga lakini ekare omete gokoigwa gosokia sauti eyu iga koro kinga ya korreki ya omire na inde encherende rata komanya nge kawe iyo omire ntobwate ntokoro kanga biting ase gesongo gosoko yeroma kuna bono nanye rusirie ngozi iga na okonyoro okoigunga torigo strain kwenye ata ekawe ya korreki ya niko machika buno go machiko strain kwenye roma ekawe ya teniri most content ire approximately 10% kero ya korwa ya irwe stoime yabe for temporal storage elinde te kuna mache ebinto mbere bitakere bya kore kaga iga ekawe tarachi go so stoime ekare kawe kona wonchoru moise koligereria alimba begeta mache yo gwesaba kawe tari onde bwensi otakeire anye kune esababu omontacha anye kuna ona baswati ngo yakabare chi perfume perfume ri no egotigara ase kawa nabantu tokoroka chi likala gose bari bago test ye kawa karao chi go test ri musuri ri igete go kune kawa na ri ago chi go detect so assist ko back for temporal storage korwabuge go isana ya iru emil ya chokoru milling akandikere tiga ikani ndoche egasi bitande bimbiri bingi yako gero mate bituma goto kwara litandi koinse biane keru naro na bekuoma ane isa kwane keru na bekuoma konde ngiye ko gara akera sekere society bitanda bimukiririwo ege ntoke ko gara tuimukie bitande bigoro no go avoid contamination na contamination yego cha chinchera chinyinge na kitogo discourage ri chombe moise koligeria ase bona ali agitire chombe chire isiko ase chikaguchikwane kere sababu ekawere very sensitive ekawe ko musa especially karere mbese ko musa kende gyonse kelia korete keri kerangira nyare ko musa ebe neli musulie perfume ebe ne skeye ngombe kende gyonse that's why to koreisi bitande bi yane keru naende encherende na hygiene engankali ebintu byo kolera ntori go sibitwa bekanse toko beko botantare so no ko enhance hygiene na quality nande karondi gereti motubete na masakarano nye arige rangi ya yellow iga nindo chichineti mokwane kerera ne chiga nande nkagerete chineti chingo bakwana chira sali gwate banga mugasto direct sunlight gone nyale kana ngamo kora go chomara to bachineti kere na tende jingo na chero mugasto oise koligereria echitubete aya me koira ni gumate nande ya moya charugoro ya chituba na masakara oro charge yellow aya ko kunga chinailex nonya to bwati chinailex na bogo tumia chipotle pepper aya ya matambe egenta go konya ekawa tetakirie kune mache bune yomire tetakirie kune mache iso kuna mache okonya kore ndo ko kunga rewetting na ina benga nge kwa chaka kwenye koraki kwenye sibu ya na inde tetakiri ekiare yo ragere ekawa cha ko develop na molds na inde go affect the quality ekawa ase faida yo morire bweta sendi gitu kya Ndizi TV ndo taki kumanya watu mekire tamuga bunga Nilex abandi mama tenga ni Nairobi
Kora tebianga difference ero nero yeli sakareli neli sakareli ya kawaida litoma iteli lira. Okay, lisakareli ga basically on spinach pot and pepper na inda lakini aya tunarete gutumia mono na aya ale yellow ekiagara gotogonyero kachina ilex na aro tunarete gutumia aso kwanekera wechikawa gosaso gutuba wechikawa lakini akarota bwati na bogutumia na nechi pot and pepper kuna aya karost greenhouse unabone kawa yache nyinge ebitande byonse kware gochaga iga kawa yeichire wese korigereri bitias nara yete asande tware kobekanse erinde chikagu cyabare minchi sareka erinde chiomere korunse lakini etakire chiaumere bitanda igoro ase oboyo buno bogo chaga gitora chikandalia sesto ase gochikogachwa andindo chegali ntubwato oboyo bonge boli boko saburu ama sabo mineti ase society na yigo cheiro oboyo bwabo oboyo boyo goise ko boligereri unabona kare season ya erire unabona mbakora gosia oboyo babaremi mbarara ngocha bari baira erinde baira ase megondo ya baso kobekera chinyeni osumekere bituma bande kobekera chinsiaga osegosumekera na matoke no boyo bo society yoka nebwate chi demo prot chaba buna bono kyonyo demo prot ya ebo era ali robago moino nko ira baro boyo bo babeka chikagume erinde enhance production osementa mapato ase oburemi bwabo buna ore omumanyibwe kawa ande buna tokoligereri society nyinge nchiroka ndete buna nigo chitigire magega kuri myaka eri buna nawe machine eri twaligereri gari osikoligereri machine ya kerero ne machine ya rabere amatuko makeiga na bora tebi ne myaka eringa yakurire ngiye kogera konyora society mune chiga chitigirigo society nchitigiribo encheranda atebe na uwezo kose enchera yokorenda ekiagara ase chi society unabono emechande menge chi society chito chibwate bintu bikoro kwa areas echikwaroche no nyempita munya ekarbago na watema kana coffee reforms chi society nyinge chibwata areas ekogera tiri njira ikirana ko ikirani ensemo ya infrastructure ekiaro se korigaria bange ba advanced buna kurbo ikoyo abande ne chi donation bakonyora koruje NGO ne chiagarre bakorreki ba advanced chi washing channel abange babegete tiles no ne chi machine chi baletri chi koro kuchieko palpa chitali gutumia mache echinde chi gutumia chi sora kokorega si yon spear processing na a society what it gets actually it's 20% of the proceeds so na bera nyare kana 20% echo nchigo isana kiarangwa kana baraba korie gas chi machine baraba ko maintain processing materials ne chigoroche chinailex ama sakara ne chinde ne binde binge baraba koraki bagwetenera so basically egento kagara tatara ikerana ase bigwango buna biribya central na mangana areas na chire chinyinge ninga nitogende gali asesto to chikomanya ningi keroro bono tigaturagenda tumanyenga ali suku asibako gacha naki chibwana to kugachu naki chibwana to koroka na chirichiko gachuustali boigo na boigo ponte turagenda bakoro tumanyenga naki chikoroka producer iga talinga na se 1+1 aguikoto zera baremi babo basiambe bangete nekawa echire chomepi eyibona chikwande mila emila ne ya mere bosongo ikona ande mire nete yoga ngia kwa mutatu ale mira inoga owe nuwezo Amos ngia kwa mutatu ale mila emile ndeka rabata atwarere wanya barata capacity na bakonyara kiara ko install it's very expensive konye install na inde na bera bete bari realistic kiara karo korigera likorwe ke bakonyora korwa saba bale mi gogi accumulate baka kebe mil nege ntoke bwate cost yae ego bono kikerege gesebya asesto gaiga kuna bono moroche chichia sibiru echichiomire ngangechire chiru ase mil karo chia chira ase mil erinde chichake goseu karo chia segi wali mate bosongo chia siru chigende chiro karo chia chire chiro obo ni bokoreke umurimi anyore besa yae karo korigereri gaiga egento nkerekerego chiari kenge kiage banarete gokegoyo koroka abando monyonjo ose asege songe korokwa conditioning beam igari no ekagwe kobekwa ekaretara omabuya korusko na beko bekumari yana gonjuru nebichiko erinde na liego konya koma unabona last time ngaro twarenge gaiga ekagwe yaichira science spino ne bagari ogweta ngware gokora ndware konyora lakini orocha
karabanye prepare no konyera mate mile kera ka watata kiria karo yomira ya bere society kera challenges nechi nyinge mangana yo bwibi mbororo na matemwanda mangara basiku chinyora no ene land of na bera aje mu konyore gosichi atwereiru na matemwanga bunayo nandi bono kyora tebye abalimi gosengana yayo mwari gochase abalimi ekara twasangire rero ase a process yo gusibya ekawa paka yekirega yachikonye chikoiro ase mira ekienda ataya abalimi baito bagusi ase county yetu ya Nyamira na Kisii especially coffee farmers obulimi bwe kawa ekene no bonda na inde ekawa anena abalimi baite bakoleranga ekawa togotora tuira nturikonyora kende kuruoro ene kene na bora betonyora because all through the value chain kurutu agachagete ekawa egento gekoni ekawa ne quality na bora tware kawa nyinge ereta chibesa chinke sababu ningi eide quality agekorete erembe na ekawa tali gosimeke metemenge you can do 100 goset emete komi lakini onyerendete bunega neiri na inde eko chikiro chire chingi yabona bono simeke mete komi ana average era kwa na be kwa chikiro 10 ne chikire chikomi era kwa ekaro kwanya rosaire buya kwanye bekero boyo buya at the right time na inde ekawe yuekene pake koreki eko chikire cho omochugu siko farmers ntore dedicated especially from my docket ya field extension services ikiaran kwa na bono mo field extension manager ntobwate other field extension officers abuto korana barwegas kuna gwetana na gusi kosomia balemi amangana yoboremi bwe kawa elinde totware ekawa nyinge totware grade ekia na ria besera to kumufuko mbia mono ndoche abalemi abangi bakona kubori boringa akero kuri le une chae ngonyorore kero bagupima rero bachire mangana digital muntu takoibira tubwa tumukarani buna twerera gali mwino kwara buna mwono mulimi na bakora chikiro chae maiso marore kondo mo mukarani oyo tigaire gaiga arataka for example ngaringa chemima tigamulikire chinalera change chibesa ndikeli siti kuchaka kichabwate namba amulikire linde ebintu bune bine kimochi mwakora ebibaka bikonge ekiara at the end of the day kagocho gukora cumulative kgs tofauti bake reflect na kelio mulimi apimete lazima akoreke akanukero kyo so ikikira chikoreta mangana ghost kilos but going forward oise koligereria aria sendo eliere chi society cheito especially echira asomurobere ku certification tropical farm management Kenya in partnership na Gusii Union ndobwate project currently to ndota gukora ku Broom project ya tomentere field extension officer na inde amange nare gwetire partnership yeyu twakoreire society cheito buna bono ise kurigereria ari kionyone yemo twareterete digital weighing scale twabareteire bono ndo getigarite ne system because we are thinking to install digital systems in all our coffee affiliates elinde echikoba instant na kyoko na koigwera karabako na gotema mangana DSS going forward omuremie kara ekawa yaeyo nigu ebesa ya yara chikoenyora direct so igo na mangana transparency kera se Broom project itokora ebintu mbire bitatu bire chitenant chigotora egente getangani na mangana ogokonyo muremi realizes full potential osamanye chinguruchire aso oboremi bwe kawa negento kende gya kabere ntobwata mangana sustainability and certification ekawe tonyeremera ero tonyore chikiro chinyinge na inde mambia to ete bare ero rioka mambiteto negento kende gya gatatu ntobwata mangana koruku striving for transparency and traceability actually buna gusie challenge yanene tobwate data itoteri digital ekina kikere major challenge but we are in the process of digitizing all our affiliates ekarona no muri mate tawacha kichikiro cha it's just a press of the button orore kiregento buna pimete na era nalio goisaneka bako na transparency yakoba bono ase omwancho muriria aina rokwanya ko kuiga gurwa ase omumanyito Amos Momanyi oyo otendete amangana yega yo gutarira gutarira abarimi ende kubasemia na kumanya iguru yekemerie kigikawa na bere ngo batebya nga ekemerie gikawa ngibwate obunda bwaye na ndi muna bere ngo bateye onye tumanyiti gendo cheki ekawa se bimeli biri bikoneka gusibikogoreka na kikire namba ibere ensengima igona kigetabu ati chibesa na kikogera ngo bateye nga butambe oburimi nigo borobunda ekarabwe bangete ekarabwe chogete nigo konyora chibesa kurwa ase oburimi bwawe igo tubwate ase metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS gwetera sina biyo era screen ya ugabo ende nyako bago togo semania amange na ndo nitaite utomera SMS denga ai wachakire gusimeke kawa onye tubwate yo gucho semia ngakire simi kusitolikira SMS gwetera sina biyo screen ya ugabo tokwe Amos akwa abantu bandi bagutale bakora kine kie ekawe gusimeku wekinga kende na ende litukone chinsabu ne chalero
bye bye.